Au platane. À André Fontena. Tu penches, grand platane, et te proposes nu blanc comme un jeune scythe. Mais ta candeur est prise et ton pied retenu par la force du scythe. Ombre retentissante en qui le même azur qui t'emporte s'apaise, la noire mer astreint ce pied natal et pur à qui la fange pèse. De ton front voyageur les vents ne veulent pas. La terre tendre et sombre, ô platane, jamais ne laissera d'un pas s'émerveiller ton ombre. Ce front n'aura d'accès qu'au degré lumineux où la sève l'exalte. Tu peux grandir, candeur, mais non rompre les nœuds de l'éternelle halte. Présent autour de toi, d'autres vivants liés par l'hydre vénérable, ton pareil sont nombreux, des pins aux peupliers, de lieues à l'érable, qui par les mots saisis, les pieds échevelés, dans la confuse cendre, sentent les fuir les fleurs, et leur sperme ailé, le cours léger des cendres. Le tremble pur, le charme de ce être formé de 4 jeunes femmes, ne cesse point de battre un ciel toujours fermé, vêtu en vain de rames. Ils vivent séparés, ils pleurent confondus, dans une seule absence, et leurs membres d'argent sont vainement fendus à leur douce naissance. Quand l'âme lentement, qu'il expire le soir, vers l'Aphrodite monte, la Vierge doit dans l'ombre en silence s'asseoir, toute chaude de honte. Elle se sent surprendre, et pâle, appartenir à ce tendre présage, qu'une présente chair tourne vers l'avenir par un jeune visage. Mais toi, de bras plus purs que les bras animaux, toi qui dans l'or les plonges, toi qui formes au jour le fantôme des mots que le sommeil fait songe. Haute profusion de feuilles, trouble fier quand l'âpre tramontane sonne au comble de l'or, l'azur du jeune hiver, sur tes harpes platanes. Ose gémir, il faut, aux souples chairs du bois, te tordre, te détordre, te plaindre sans rompre et rendre au vent la voix qu'il cherche en désordre. Flagelle-toi, paré l'impatient martyr qui soi-même s'écorche et dispute à la flamme impuissante à partir ses retours vers la torche. Afin que l'hymne monte aux oiseaux qui naîtront et que le pur de l'âme fasse frémir d'espoir les feuillages d'un tronc qui rêve de la flamme. Je t'ai choisi, puissant personnage d'un parc, ivre de ton tangage, puisque le ciel t'exerce et te presse, ô grand arc, de lui rendre un langage. Au qu'amoureusement des dryades rivales le seul poète puisse flatter ton corps poli, comme il fait du cheval l'ambitieuse cuisse. Non, dit l'arbre, il dit non, par l'étincelant de sa tête superbe, que la tempête traite universellement, comme elle fait d'une herbe.